andevony malagasy ray no malagasy reny sangetsinge rehefa mba miteny mireharery kevokasikasy tsy miteny tsony miteny malagasy midiran-dosisika midirany angano fizy menakavy ao an-tokatrano tsy misy ray miteny malagasy intsony vo zanaky ny hafa hatrany anaty fony raha sendra zay mpamangy miteny malagasy izy menakavy ndreo mangasy azy tsy hainy mamaly reo malagasy avany voafatotsy ny hafa ny lela sy ny vavany raha miteny gasy zay miresaka aminy raisiny mihitsy olona ambaniny miteny ny voahiny no ataony lazany fa mahamenatrahy zato tenin-drazany zay ny zava-misy iainantsika eto inona ny toyiny ahoana sy ahoana hoy amamaly rehefa atso azy de honohono sisa ny teny malagasy ny andro avy angamba aoka ho teneniny tsy ho lazaina tsotra tsy afeny peniny ny gasy de ando ny azy zay tsy levony ny vahiny andia mitombo ny andevony